Hallo agus fáilte. Gynneach gynneonach hasgypa CBBC alba y ced i'r dawnsa yn siachgynsa. Agus leis senach hasgypa na meach gynneonach becan meach gan y chroniacha y hyf dawnsa. Yn tosioch hasin i dal gymachyd holis an yn eiste tŵa. Síne ha a réad choltas ha dúnacha dawnsa gwrdd y sbeig an y sgíide agus hat y sgwde y dawnsa o Haneke. Maar is terug gaf Sean naar Ripples gaat dinje se bi ach i'r college se yn siarse dawnsa rische wille a ha dien of kron. Ha cofoch gyfyle gwbyd dawnsa dorsti nio y rain dance agus ha sio janw miastag môr as y sgíide. Agus i'r college ha uafas o hyn ma ha metr gyle je ysge tuisem an yn eiste toe an y tri la. Sio na veg in y chroechtjed ydi ra. Sé húrst Ellen a chruistead ha úsca go leor ac yn mar ha chanil féim barach han y cwdig y drausta y giwnsach y snáf agus ha yn gro y togal raft. Ha mi hen cwtioch y cet rhan crachtar mwr hydach. Féim sy'n start a chwyd y dwnacha y dawnsedd. Ha skippen yn eich gynionach y tig sy'n gyfol dwnacha fy djenaf y yichel dawnsedd gdeinio y janaf ach cha fi modd an tjentsaga an yn eist tŵa. Cha chanin gybiag ichyd y gwnachi. Nes ta si fy cet na meach gynionach agus ha sy'n y cet gysiach garaj y dawnsedd. Callum, i'r cholis, sut y hynny ham, agus bu maddi rwag y dawnsa yn och, dawnsa gymadyn foch, bu maddi rwag y dawnsa yn och. Gyleor fôr sien Ellen tachba lefta, y glwys y dydwrt ha sy'n y siach gan ik Ellen ac yn hen. Wel, bi chwtches mo jeg alba bala, tyrm lekris yn macadenia ag smwgrych slaman milish, ach ga eisiau tŵ caharich harafag oranjan ysdil di iske nach gafach litsin, ach ma yif sy'n eir smach gachymryd onach ag dawnsar stocha gymbishaf cash galior. Sien sy'n ma ha sien yn eich gynionach o sy'n siach ganile, siogaf na gemich yn gorach.